Krama Pura Bali Bang, Desa Pakraman Taleput, Kecamatan Tegalalang, Gianyar, ngamargiang upacara Atma Wedana Ngasti. Upacara sane kamargiang ring wewidangan Pura Bali Bang puniki kamiletin antuk 132 puspa wiadin sawa. Manggala prawataka karya Nyoman D. Driaksa maosang, karya Atma Wedana Desa Pakraman Taleput wantah kaempon antuk krama Pura Bali Bang. Pamargin upacara kamiletin antuk 132 puspa, antuk upacara ipun kakawitin saking rahina Radite Umanis Merakih, tanggal 15 Juli sane sampun lintang, majalaran antuk matur piuning miwah nyengker setra. Pucak karya kamargiang ring rahina Radite Pon wuku Prangbakat, tanggal 26 Agustus rahina dibi. Manutnyane tetujon saking upacara puniki wantah pinaka pangupaya saking pratisentana, naur piutangan ring para leluhur, mangda Betara Lelangit sida ngamolihang kenah sane becik. Sane marupa tetujon nenten ja wenten tios, manut nalar munggah ring kecap-kecap aksara sane kabaos inggih punika naur rena. Kapertama inggih punika sane mangkin aturang titiang ring sajeroning pamargin sane mangkin kabaos pitra rena. Mungguing pitra rena punika matetujon sang pratisentana naur utang ring para langit leluhur. Unteng tatujon raris pratisentana naur punika nenten ja wenten tios mangda mrasidayang nincepang ring sajeroning kapawitrayan lelangit mangda mrasidayang mawit sangkaning riki. Kantuna nyeneng iriki ring buah loka mangda mrasidayang nincep ring suah loka, inggih punika sane kabaos swarga. Manut raris punika pakardi yasa kerti inggih punika suba asuba karmane punika. Bendesa Desa Pakraman Taleput, Nyoman Suyasa, ngaturang suksmaning idep antuk sampun antarnyane pamargin upacara Atma Wedana Ngasti, sakadi pangapti saking krama adat Taleput, Banjar Pujung Kaja. Dane taler ngaturang suksmaning manah majeng samian krama Desa Adat Taleput sane sampun masikian ngremba pamargin karya. Ring salanturipun upacara sakadi puniki kaptiang taler nglantur kawentenane. Pamargin upacara Atma Wedana Ngasti ring Desa Pakraman Taleput kawentenane matiosan sareng pamargin upacara sane ketah kapanggihin ring Bali. Pamargin upacara ring Taleput nenten nganggen sulinggih sekala, nanging kapuput antuk Ida Sulinggih mapragayan niskala. Prosesi ini tentunya yang ada di Desa Pakraman kami memiliki suatu keunikan yang sangat berbeda dengan Desa Pakraman lain, yaitu kami di sini tidak memakai, mempergunakan sulinggih secara sekala, dan di sini sangat berbeda, yaitu kami mempergunakan atau menyungsung beliau secara niskala. Pada saat prosesi seperti ini, ya, biasanya kami nuur Ida Betara dengan prosesinya, dan upacara itu sudah kami wariskan turun-temurun. Nyoman Suyasa ngwewehin upacara Atma Wedana Ngasti puniki setata kamargiang satunggil kutus warsa pisan, sane kamargiang olih Desa Pakraman Taleput, antuk kaempon krama Pura Bali Bang, Tegalalang, Gianyar. Prabea pamargin upacara wantah kawaliang majeng suang-suang krama sane ngamongin sekah, antuk suang-suang krama kakeniang prabea ayuta tengah rupiah, kawewehin antuk punia saking donatur wiadin LPD Desa Pakraman Taleput. Anggara Tanah.